My correct people, Lord of Lemon, see one thing about you, eh? You dey hard to escort. You dey hard to fight for. You understand? You see shame and disgrace. You see your people, they quiet yesterday upon your, you brag, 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 brag. At the end, no single thing, no single thing, no a way forward for your marriage. No way forward for your marriage. Alex, Figo father, this one na just beginning. Una go talk, una go tire. After this marriage go over, una still dey come to go dey settle another one. Make una carry una brother down, now tie him hand, tie him leg. Whether e don well, make una carry am go psychiatry. Yes, make una go dey treat am, treat the brain. People wey e be say they come because of you, not even, they never utter one word. You talk, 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 talk. Only you wan go shout, only you wan go shout, only you wan go talk, only you wan go. No single thing come out for everything wey e be say you bring out. No single thing, no way forward. My people, I salute una according to your time. The video wey e be say I come talk about, na im be this. You understand me? So, Lord of Lemon, na you get this message. You understand me? So, na you get this message. In case maybe you never know where e be say e dey pain you, you supposed to sit down know. You supposed to sit down know. Let me tell you, I tell you say, if you miss this marriage, na so e go dey be dey go. Now, you never get brain to control your home. You never get brain to control. Now, the same thing, I no need the marriage, but you no wan let the girl go. Who does that? Because of you, people come, I don't know where they for come, oh, Lagos there, oh, they come from East to enter Lagos. Still, no single thing because of you. Reasonable people go sit down, they go get better thing to utter come out. But because of your shout, they no go fit see anything. They go go on with empty handed. Even though you give them money, without you no go there, go talk wetin carry you go. Na empty handed na you go. Na you go for. Na you take reach house. Na im be the thing wey they share for you for there. So my people, Lord of Lemon yesterday, I see their uncle, even their auntie, they dey there. Lord of Lemon elder brother dey there. Lord of Lemon talk, talk, talk. They insult. One thing una supposed to dey know. See, no matter, no matter, Alex, it's time for you to caution your brother. Tell her not to insult Mary big mommy again. Not be made. If you look at that woman senior to even your own mother, no matter anything with that woman, the thing dey pain me for man. I no dey insult my senior. I no dey insult my senior, and e dey pain me when I go see say person go dey insult you small boy wey even reach to even be our grandchildren. I don't know wetin you do for that woman wey be say person never see before. You go fit pay for the breath wey you dey come out, wey you dey breathe out. You go fit pay life wey you dey live, so you go fit pay. Nothing wey e be say you just don only you want, they no go fit control you. Na you dey right. If you wrong, you want make everybody support you say na you wrong, right. You want, na you go say you go wrong o. You want make Mary just dey worship you as they dey worship God. If you wrong, na you go say you right. If you wrong, na you go say make they come apologize to you. I no really know your problem. I no really, you just want make Mary dey worship you. Make Mary just dey, you know, dey carry you like egg. Anything wey you do, na everything go dey right, na she go dey wrong for marriage again. This kind of person like Lord of Lemon, na so woman no dey stay in hand. And im dey think say maybe na curse. Maybe na curse. They need to find way to take treat Lord of Lemon or go pray for Lord of Lemon. Ah, this one be so. Na so the other one wey you wan still enter, na so e go still be. Mary no dey talk now. Make Mary leave now, make e enter. Maybe na e go come be joy. Na from window na they go throw window, na Joy go throw Figo father from. Go from window throw am out. Even una big mommy, una auntie there. So make una go treat Lemon. E no well. E no well. Because this one wey e dey happen now, tell me, two times this morning, una no see head of the matter. Evening, una no see the head of this matter. Who be the cause? Na Lemon. Na Lemon be the cause. They come because of you. Your shout no let them see one word talk. Only question wey they need say, you still need am? You say no. The girl say okay, he no still need you. You sign the divorce, say no. Nowhere man and woman no dey quarrel. They no tell you, they tell you say they no know say man and woman no dey quarrel. They tell you. And the problem now, figure father even sit down there, Alex sit down, your auntie sit down, when e be say they senior you, they are present, they insult old woman. They no even tell you say stop, stop. Why you go dey insult na your mate? They train you like that? They train you like that? Those days, our parents say, if we curse our seniors, say they go say na so they take train you. But your own, that is it. I don't really know. Although na another way now, na just take dey live for na this thing. I no go say na all Igbo. I no go say na all Igbo. But to you, the thing dey vex me. If I see say, if I talk say the woman, una say e no good o, but you coming out for public to dey insult that woman, the thing dey vex me. Dey vex me. Man wey no sabi ignore person, no be man. You never reach man. So my people, Lord of Lemon, now sign the divorce. Let Mary go. God bless you all for watching, my people. Share this video. Bye.